Kardom, aphrangsi kadokave aphan tame neli ahin pen kardom pajir-iklo. Pini neli social media athengno kevang nangkok abangke lahenlo. Non alom Karbi Anglong angkangpi kachihuri sai alamthe, kacharbok, mate APHLC amaiphu IAS retired officer sir akehai J I Kathar sir aphan karbokpon mate mephi kekaipon alamthe aputhak. Jasemet pet lake Manipur havar along nonpu-an tame monsam kedodedet ajok hadak kacharvo kehamhedet ajok hadak kedo a-Kuki atum pen an Karbi Anglong arlo nangbi pu ajoksi dak hur cholo. Lasi dak neli kaningje dam kangtung abangke pini social organization lapen neli puan pakek dam ingtungte amen jong dakpo. La Thomson Rongpi lapen Mirjeng Kro a-KSA, anparta ASDC a-KSA. Latum chelangsi APHLC amaiphu Sir J I Kathar sir amephi kailo pinremlo. Je Sir J I Kathar sir Kuki atum aphan chak nangji pu. Laso kaningje abangke mate netum chedondun thekthe. Lapuson pensi alanglitum mephi kailo. Laso ala alamthepi Sir J I Kathar sir kaningje abangke lahenlo. Non amat Manipur havar along bangso kachebohong atomon kangsamsedet ajoksi hadak a-Manipur along kedo a-Kuki atum Karbi Anglong along nangdo tahai. Lasi halaso nangkedo-an, dak nangkelut-an a-Kuki atum aphan ilitum kepangthek joikeji aphan elong adim padovet pen mo ha amethang alongri along monsam dolo pulotangte puthot ketoithu joikeji pu aphansi ilitum a-Sir J I Kathar sir ningjeponlo. Lapente sona thaksi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kecharipon CEM Tuliram Ronghang along Kuki Karbi Anglong, All Karbi Anglong Kuki agaonbura chairman pen jokjak japonsi bang phokep ne do agaonbura atum CEM Tuliram Ronghang akehai along chetongdamlo. Halaso kachetongdam ahut Tuliram Ronghang akehai keningjedun ke lason henlo. Mate la All Karbi Anglong Kuki agaonbura chairman ahin pen keningjepon ateng kethanpon ateng ke lason henlo. Kachinidun ateng ke Tuliram Ronghang keningje ateng ke je Karbi Anglong arlo Sixth Schedule havar apot Sixth Schedule amonit atum nangkelut ke ning oi-e. Sitame inglong aso kalidet Bangladesh pen konane Bihar pen konane pen kevang atum pen atum aphan ke itum chak nangne. Sitame Manipur pen kevang a-Kuki atum jongsi Karbi Anglong along nanglut pulotangte papado nang. Sitame mo monsam dolo pulotangte puthot toithu nangji pusi alangli tame ningjedunlo. Labangke humanity a pensi keningjedunlo mate monit a-ot adur pensi keningjedunlo labangke. Lason thaksi Tuliram Ronghang kematha koson ma APHLC amaiphu akehai J I Kathar sir sitame lasonsi kemathalo je monit penak apor halatum, halatum kesung apor don dak itum Karbi Anglong along nangchepachonglo. Apotsi laso kesung ahut ke ilitum ta kerapdun kenangsot monit penak apotsi. Sitame mo monsam dolo pulotangte puthot ilitum toithu-et nangji. Pulotangte ilitum toithu-et nangji pulotangte non amat nangpalutjam longledet nangji, nangpalutjam longledet nangji pulotangte la nangkeluttang an tame ilitum elong athai si relief camp bi nangji. Lapusonsi J I sir ta ningjedunlo. Sitame pini dak pini Thomson Rongpi akehai lapen Mirjeng Kro akehai a-KSA kachekrong atum anparta ASDC a-KSA kachekrong atum. Pini alanglitum politics cho-en pen, politics ale cho-en pen alanglitum abang J I Kathar sir aphan pinremlo, je laso abang netum chedondun thekthe pu amen pen ANC J I Kathar sir amephi me kailo. Ladak neli pudam kangtung abang ke pini J I Kathar sir koson ma keningje, pini Tuliram Ronghang keningje lapen kematha isivet. Apotsi Tuliram Ronghang amephi ta kai nangji apotlo. Jongsi Tuliram Ronghang amephi jongsi kai pulo tangte nelitum mate rat atum tame ahokpet si latum keklemlo pu nanglitum aphan nangmunthipo. Sitame pini abang ke lapuson klemkle si pini APHLC asong Karbi Anglong along kangtang kring asong apor latum aphan jakong pabop nangji, latum a-political abang pachingthur-un-edet nangji, kaike mata BJP atum si pahai nangji, Tuliram akeja si pajat longver ingchok noi chokche noi pu laso kemang alanglitum tangka poisa mek chepat kematha ardi chepirong ajok pini alanglitum alin lin le si pini ihin anat pacharlingve abang ke ningduklo lapen nelitum APHLC ahin pen alanglitum aphan pinremlo. Lasi dak neli kipu kangtung abang ke nanglitum jongsi social organization mate rat aphan jongsi ahokpet klem pamekji pulo tangte aphrangsi politics patheri. Nanglitum ke politics kali, nanglitum ke khei aphan si matha nangji. Pini nanglitum aphan nangchehoklo, KSA henlo Karbi amoi arbunglo pu. Sitame pini nanglitum ke Karbi amoi arbung kali. Pini nanglitum ke Karbi aphur asong karkan atumlo pusi neli dak pudam ingtung. Athe nanglitum lin le pin pen si nanglitum konat ma ale kelong, konat ma jakong kedo, halaso achok noi chokche noi halaso atum along ke nanglitum chevekdun lingve kaike mat aphang along. Laso apotsi pini nanglitum aphan neli social media athengno pen neli APHLC Howraghat LAC along General Secretary klembang neli men Robising Ronghang neli ahin pen nanglitum aphan nang condemn lo. Lasi jongsi lason cheplangver pulo tangte kenangsot pulo tangte nelitum sitame rat thurpak pen nanglitum amephi tame nangkaipon nangkokpo. Karbi Anglong atok ano arong tin si nelitum nanglitum aphan nangkaiponji, nanglitum amephi nangpinremponji nelitum. Laso apotsi nanglitum matha pamikani, nanglitum Karbi amoi arbung ma mate Karbi amoi arbung kepachinglokji atumlo. Lahenlo neli nanglitum aphan nangpu kangtung abang ke. Lasi nanglitum aphan choningrilo, nanglitum politics, tangka poisa, nanglitum pathethera, nanglitum khei aphan ahokpet chesong pitha. Lasi nanglitum jonghele cherdak, nanglitum jonghele drama klem sitame pini rat atum ke nanglitum aphan nangchinilo, je nanglitum ke lake BJP adalal. Nanglitum tangka poisa nanglipok aphan si klemchot. Lake non nanglitum chechinilo, pini Tuliram Ronghang ta lasonsi keningje ke. Pini J I Kathar dele keningje kali ke. Pini pi apotlo Tuliram Ronghang aphan nanglitum amephi kai haihedet. Jongsi laso keningje ke chokche. Relief camp anta pado nangne. Je bang kesung tame rapdun nangne. Itum adim al nangpalut long nangne pu jongsi kematha theplo tangte pini Tuliram Ronghang ta lasonsi keningje ke. Te Tuliram Ronghang aphan ta pinrem-un. Pini J I sir aphan le, J I sir aphan chot le nanglitum mephi kai nangji kali. Pini Tuliram Ronghang aphan ta nanglitum mephi kaitha, pinrem tha, alangli ta lasonsi keningjelo ke. Je Kuki bang phokep le do arong asar atum dam pen Tuliram Ronghang along kachingki dam ahut, halaso kachingki dam ahut, pini Tuliram Ronghang kehai, CM Tuliram Ronghang kehai, la J I sir keningje koson ma halasonsi alangli tame lamthe pidunlo ke. Tangte pi pulote J I Kathar aphan amephi kai chot pini Tuliram Ronghang aphan amephi kai haihedet. Lasi ladak ke, jongsi mo akhei angbong, Kuki akhei lapen Karbi akhei angbong puthot kepacharvo dokok pulo tangte pini Thomson Rongpi lapen Mirjeng Kro anparta ASDC youth atumsi adai si nangpo Karbi Anglong arat along. Lahenlo neli nangpachini, mane nangli pu kangtung abang ke. Lasi kadokave solangdo Karbi arat sitame, non apor ilitum kemathadun kenangsot. Lasi lahei keklem tap, lahei apok ajoine, lahei tangka ajoine, methang ale jongjong ajoine, laso kemathaver asongjapo atum aphan ke ilitum songjapo puhok nanglo. Ilitum songjapo pulo tangte, ba songjapi pulo tangte, ahokpet rat aphan keja karjap thiba abangphu bangphi pulo tangte aphrangsi ilitum kematha nangji abang ke kaiketa rat aphan klardak kachesongpi thek. Lapu lapu alin en-e pin pen, angbong jitu kechok kechokche matha pame pen halaso kachesong thek henlo ilitum rat asongjapo asongjapi lo rat atum lasi. Ilitum non apor ilitum manghu nanglo. Pini la KSA atum ta matha pame kake. Pini Tuliram Ronghang ko-an KSA atum aphan kangton, KSA atum aphan areng kepaso sitame ke, Tuliram Ronghang aphan amephi kai he. Tame ilitum rong jongjong mate ilitum a JSR kopine alamthe asabak paro chet an tame hur chudut ekdom rungset prungset amephi kai kapenrem. Pini Tuliram Ronghang non rat ajakong pi pen alangliphan arleng ethe pamanlo. Alangliphan det pacharilo, longri pacharilo, alangli long jakong the-ulo pule hala aphan te le ilitum kekroidunre nang kali, hala dak keklem kedam jongsi chokche pulo tangte ilitum pinrem hai nang. Pini JSR tame jakong le longle pusitame alangli tame Karbi ahamphang along ke inut IAS kemantang abangphu. Pulo tangte ilitum man peng pinangji pini politics pen lok kepathe. Pini ilitum alongri politics kepathe lok ajoine pini ilitum Iru Semson Sing ta ana kethek ilitum Iru Semson Sing aphan tame ilitum pomat pavir choklo alam kekroikre an. Lapuson dak thaksi Karbi ahamphang along penang an anokbe atum dolang pini, Thong nokbe pini, se, ha, Rongpharpi Rongpi, lapen kaprek kaprek, pini Sot Recho, pini Semson Sing Ingti. Alanglitum aphan ta pini Karbi arat atum kekroi thekthe ajoksi pini ilitum adet pini ilitum alongri non pu-an tame kejok van ave lapen ilitum arat kesung pen jok un-edet. Lasi non sitame ilitum kethek aphan, kachini muchot atum aphan kroi ingtungte. Ilitum kaike tame politics lapen methang ale aphan chematha pen kaike tame kachepinrem, kaike tame kacheputot, laso ajoine si pini ilitum chingthurdun thekthedetlo. Laso apotsi pini nanglitum KSA klembang atum aphan tame neli ahin pen choningrilo, pini rat atum aphan pamanghu hedet nangji, lapen ahokpet si rat atum aphan arjap pini, lahenlo, kardom.